nochi, televidente. Bon bini na Magia di Pasco. Awe nochi nos ta hopi contento di por trece pa bo otro edicion di Djaweps. Manera cu ya caba nos a splica bo, tur e Djawepsnan, Magia di Pasco tambe ta drenta den bo hogar a traves di Telearuba Canal 13. Bo por bay riba nos Facebook page y nan bo ta topa un link. Y nan tambe bo por mira Magia di Pasco online for di tur parti di mundo. Awe nos ta na un lugar mas especial mes. Nos ta bay introduci, ta bay bira un Magia di Pasco hopi educativo, hopi informativo tambe. Manera cu semper mi ta bisa, nos tambe tin musica, nos tin nos seccion, unda pa bo come, unda pa bo bisti, pero awe ta un magia special. Un rato bo tin cu take care di salud tambe. Anto tambe esey mes awe nos ta na E Curandero, aki na Wayaca, pa asina aki trece pa bo un edicion hopi informativo, educativo, awe nochi aki bibo y directo, a traves di canal number 1 na Aruba, Telearuba Canal 13. Permiti mi yama e beyesa di programa, bon nochi y pa saluda abo tambe awe djaweps. Con ta bay, Xiomara? Un feliz nochi, un feliz nochi pa cada un di boso. Hopi bendicion, hopi alegria, pa su manera Ivo menciona. Awe nos ta bay dedica na salud, en particular, salud di tur hende, di grandi y chikito. Y kico mas bunita cu ora nos bay back na naturalesa, na nos remedi di tera, na tur locual cu ta duna nos proceso curativo. Paso akinan nos bay papia con esakinan ta trece sanacion. Paso curativo ta un parti cu nos tur mester di dje, ora nos ta malo. Wel, net remedi di tera, cual ta nos, nos herencia tambe, tal cual awe nos papia dje akinan na E Curandero. E nomber caba so ya ta interesante, kiermen keda pendiente, nos bay haya un splicacion riba nomber, detaye. Dr. Rojas ta hunto cu nos awe, pa aki combersa cu nos y duna nos e idea di su clinica y tur locual cu nos bay mira awe nochi den diferente seccion. Papiando di seccion, mi kier corda tambe cu nos tin un seccion di chef, Chef Ricky Cruz, awe ta bay presenta un tofu di chop suey, kiermen nos kier pa keda pendiente, televidente, pa no perde e seccion di cushina di Magia di Pasco awe, paso Ricky Cruz ta bay prepara un tofu di chop suey. Tofu? Ami no. Nunca? No. Dushi, no. Ami si Kiermen, gusta. awe nos ta bay wak, abo si? Si, ta saludabel tambe. Si? Alright. Wel, awe nochi nos ta bay wak pa nos prepara mañan. Mi kier yama di biaha Dr. Sandy Rojas hunto cu nos, pa aki e por saluda bo, televidente, y a la vez tambe duna nos un splicacion cortico na inicio di programa di su clinica E Curandero, kico tur nos ta spera. Dr. Rojas, bon nochi, bon bini, con ta bay? Bon nochi, pa mi ta un placer pa ta cu bo awe nochi. Y tambe ta un anochi hopi informativo. Nos ta bay presenta diferente producto. Na mesun momento tambe tambe ta un anochi na unda nos ta haci un regalo di un prenda cu nos tin cu por yuda hopi hende. Nos ta bay demostra aki rato tambe mas dilanti con e prenda aki ta yuda bo. Pa gana e premio aki, e un pa haya regalo aki, por yama na 592 6602. Anto, yama, laga bo nomber y nos ta pone un tombola y na final nos ta rifa esaki tambe y conhuntamente nos lo presenta un cantidad di producto y informacion con pa mantene bo salud. Nan por cuminsa yama awo, nan tin cu warda ora cu nos presenta e producto? Nan por cuminsa yama awo caba. Ok, e 592? 6602. 592-6602. Televidente, bo por yama, kere mi un rato pasa, mas un test cu e producto cu aki rato nos tambe haci test live, televidente, pa bo mira tambe. E producto cu ta mas, mas importante mes pa bo tin, Dr. Rojas bay splica, e tin di haber cu frecuencia, e tin di haber cu frecuencia no ta asina como curva, kiermen, si bo kier gana, bo tin cu yama 592 22 592 6602 592 6602. Yama un rato na number di telefon, bo nomber, bo fam, bo adres. Na final nos saca e ganador. Dr. Rojas, conta nos un tiki di E Curandero, e nomber y kico tur nos por spera. Bon, e nomber ta un storia cu a cuminsa cu mi mesun clinica. Pa hopi aña, mi ta trahando, anto hopi hende a wordo yuda. Y di un forma diferente cu loke nos tin custumber awendia cu e forma con medicina ta traha. Anto, hopi hende ta bisa: "Concha, bo a haci magia cu mi, mi tin aña cu e problema aki, den un tempo hopi lihe el a resolve. Bo ta un bruho, kico bo a haci cu mi?" Un di con esaki, pakico? Anto, hopi biaha e respuesta ta hopi mas simpel di loke hende ta kere, no? Y hunto cu ne, mi ta combersa cu diferente hende, semper mi ta kier pa es, wak, chiropractic ta traha pa salud. No ta solamente deskita dolor di hende. Nos ta zorg tambe pa duna tur informacion pa hende biba salud preventivo. pa no tin problema pa futuro pa nan mes. Anto e parti nutrishon tambe ta hunga un ròl importante pa esaki. Anto dje nan e idea sali. Anto den un kombersashon ku un primo di mi, e ta bisa mi, pero ruman, abo ta kura hende ku bo man, bo ta mende un kurandero. Einan un lus a sende hunto ku e idea di nutrishon, anto dje nan e nòmber tambe a sali. E kurandero, fantástiko, hopi bon. Xiomara? E ta importante tambe ku awe nos ta bai ser konosí ku hopi brands ta markanan tambe di produktonan full i netamente natural. Korektamente, i e algu diferente ku hopi biaha na Aruba no tabata tin. Anto e produktonan ku nos a buska Ta ta ku basta trabou a haya nan tambe, pasobra tin di nan ta wòrdu traha ku sierto laser, sierto mundu di energia riba nan, promé ku nan ship e produktonan aki. Ke men, e no ta dis un kos ku ta wòrdu traha den masa o e bendé. Sí, p'esei tin biaha wak e produktonan di kalidatnan aki ta tuma tiki trabou, nan ta un tiki mas kostoso, pero e e e nivel di produkto ku bo ta haya ta muchu mas haltu. Sigur. I e parti manera mi a menshoná, kurativo. Bo sa esei ta e idea tras di kada produkto, no pa aliviá, sino pa kura. Korekto, e idea ta pa yuda e kurpa yega na unda e mester ta. Anto esei ta e idea grandi. Pasobra hopi bia hendenan no ta komprendé, nan ta kere ku bo salú ta den un bòter. No nesesariamente. Esaki tambe ta yuda bo pa yega na unda bo mester yega. Wèl, aki rato nos ta bai mustra mas di lokual ku nos tin pa ofresé awe na e kurandero, Ivo. Hopi importante, manera bo a menshoná den komienso, nos salud. Salud ta un so tin, bo no por kumpra nada ku sin salud. Bo por hasi hopi ko ora bo tin salud. Definitivamente. Ta bon pa Dòkter Rojas bo splika un rato lokual bo tin den bo man ku ta e premio. So hopi hende ta puntra kiko e premio ta, kiko e premio ta hasi pa nan partisipá. Lógikamente mi ta komprendé pa bo gana algu bo ke sa mas o ménos. Den kòrtiku pasobra ki rato nos tin un splikashon mas ekstenso. Den kòrtiku konta nos di e premio ku bo tin den bo man. Bon, e premio ku tin mi man su nòmber yama Q-Link. Esun ku nos ta bai regalá ta un parti, un prenda ku bo ta pega riba bo telefon. E ta yuda bo regulá e frekuensia di e telefon pa e no hasi bo malu. Pasobra selular riba su mes tin su frekuensia ku ta tin un influensia negativo riba bo. Anto ta importante pa nan por sa di djele i huzele tambe pasobra e ta hasi un efekto positivo riba bo salud. I vooral si bo ta hende ku ta hopi serka di aparatonan elektróniko, esaki ta algu ku ta yuda bo masha hopi mes. Anto e great ta, esaki ta un ku nos ta pega na telefon, pero na mesun momento bo ta haya prendanan tambe di karganta tambe. Bo tin kadena, bo tin armband tambe, pero e armbandnan nos lo tin ku hasi special ordu pa ku esaki. Pero e kadenanan nos tin sigur i e prenda pa pega riba e telefon tambe nos tin kinan kaba. Ok, anto bo ta haya kumpra tambe kinan boso tin e produkto. E yama Q-Link, anto e ta manera un chip, right? Sí, korektamente. E ta manera un chip chikito asina ku un teknologia den djele ku ta yuda bo kibra e frekuensia malunan i e ta protehé di bo tambe. Ta dos kos e ta hasi den un solo tiro. Ok, dus ora ku bo tin e telefon ta kombersá kuné òf e lus, tur eseinan e ta protehá bo di dje? Korektamente. Fantástiko. Abo por gané awe nochi? Fásil, bo tin ku yama 592 6602. Mi ta ripití, 592 6602. Duna nòmber, fam, adrès. Na final nos ta saka un ganador den e programa Magia di Pasco. Ki rato nos hasi un tèst tambe ku e Q-Link. Ban break komersial, Aruba, keda ku nos. Nos ta bèk aki rato for di e curandero bibo y directo akinan for di Wayaca. Keda ku nos, Magia di Pasco ta kontinuá aki rato. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. E temporada aki nos ta reflekshoná riba e aña ku ta yegando su fin. P'esei Ardeva kier a selebrá huntu ku boso e bunita relashon aki. Nos ta apresia tur loke bo a nifiká pa nos i ta gradisí bo pa konfiansa ku bo depositá den nos kompania. Nos ta deseá ku nos kolornan por sigui aportá na alegria den bo bida durante dianan ku ta na kaminda. Arveva Paint Boutique, bo fábrika di pintura, ta deseá bo un fin di aña yená ku pas i amor den kompania di bo sernan stimá. Ku e Pasku i Aña Nobo aki iluminá bo alma, kurason i hogar ku felisidat. Ban huntu, ban enfoká riba un aña ku lo ta yená ku oportunidatnan nobo. Hey guys, bo bini na Red Dot Store. Ban cu mi paden. Red Dot tin diferente tipo di producto pa ofrece. Cuminsando na make-up, skincare, producto pa tur tipo di cabey. Pasa cerca nos awe na Red Dot Store, Mahuma 36 A, 585 0033. Hashtag Red Dot Store. Ban selebrá e dianan di fiesta aki rondoná ku alegria, kreando momentonan kontento i inolvidabel, selebrando bida. Seitar, bo kompania nashonal, ta deseá bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. Alan Cardo situá nèt banda di Principal Cinema na San Nicolas. A kaba di risibí un selekshon grandi di paña pa henter famia pa tur kartera. Tambe nos a risibí un kantidat grandi di artíkulo pa kas. Nos orario ta di djaluna pa djasabra di nuebe or i djesinku pa shete or di anochi nònstòp i djadumingu nos ta habrí di dies or pa dos or di atardi nònstòp. No lubidá di pasa serka nos na Alan Cardoz pa e temporada di fiesta. Nos ta warda bo! For di e curandero manera nos a menciona un rato pasa caba, awe nos a bay papia hopi riba bo salud, con importante esaki ta pa bo take care di bo salud. Sin salud no tin nada, shona. Y akinan na e curandero bo ta bay ser conoci cu hopi brandsnan, productonan full natural di diferente marcanan, pero manera cu ya Dòkter Sandy Roga a menciona, e marcanan aki ta pasa door un proceso hopi, nos ta bisa specifico pa yuda e salud. Diferente frecuencianan, nan ta wak hopi riba locual cu ta e producto mes, Ora ku nan ta derivá esaki hasié mas fini, traha esaki. I anto awe nos a ser rekonosí ku un di e produktonan ku ta akinan den e kurandero, dòkter. Sigur. Nos ta bai presentá e promé liña, ku ta e liña Vervita. Vervita ta un liña hopi speshal. Práktikamente tur kos ta di mata. Sierto di nan so tin produkto animal aden, pero ta pa motibonan spesífiko nan tin produkto animal tambe aden. Nos ta bai kuminsá ku unu masha importante mes, ku ta e Vervita Regener Adrenal. Dikon adrenal? Mi ta kuminsá ku esaki. Esaki ta un masha importante mes. Pasobra adrenal ta e bo adrenanal, bo sorry, bo adrenal ta riba bo rionnan. E ta e mama di tur hormona. Na mesun momento e ta e tata di labido. Ke men imaginá bo tur e balansa hormonal ke ta duna bo. Hopi hende awendia tin hopi strès adrenal. Tur ku ora nos bida awendia ta go go go. Tur hende ta gestrès. I e sistema adrenal konstantemente ta bai atake. Bo ta haya nivelnan halto di kortisol ku no ta baha, ku ta bira króniko. En bes di baha peso, e hendenan ta subi peso i nan no por baha ni ki dieta nan hasi. Anto e adrenal por hasi un kambio gigantesko, pasobra e por yuda balansá diferente hormona. Asta ora schelklier no traha bon, e sistema adrenal ta zòrg pa yuda traha e hormonanan ku e schelklier no ta trahando. Ke men asina importante e sistema adrenal ta. Despues nos tin akinan e thyroid. Thyroid ta masha importante mes. Delaster un sèl den bo kurpa ta mará na thyroid. Si bo thyroid tin su nutrientenan nesesario e ta funshoná optimal. Ke men bo no mester tin malesa pa bebe esaki. Si bo ta sa ku bo no ta kome bon, zòrg pa bo usa bo bo Regener Thyroid pa promové e funshon adekuado na bo thyroid. Si bo thyroid no ta traha bon, kabei ta kai, bo no tin energia, konstantemente bo ta kansá, bo no ta drumi bon, pasobra kòrda bon, e ta mará na tur sèl den bo kurpa sin esepshon. P'esei e kabei tambe ta kai. Ke men e ta masha importante mes pa bo thyroid ta funshoná debidamente. I ora bo bo ta bo thyroid ta bon, semper bo ta alegre, semper bo ta energia. I, sí, no, nan mester di dje, no? Nos ta tene e kru kontentu. I, Nos ta regalá nan tur un. Tur un, sí. I bo postura semper ta bon tambe. Pasobra bo thyroid tambe ta parti djesei, e ta parti ku ta mantené un bon postura di bo kurpa. Un otro hopi importante ta Regenerzyme Heart, kurason. Kurason ta sumamente importante. E malesa mas konosí na mundu, mas grandi aktualmente, ta e kurason. I si nos por kuida bo kurason debidamente, mehorá e sirkulashon, hisa e energia di bo kurason. Kòrda bon, bo kurason ta e órgano ku ta produsí mas koriente. Hopi hende no sa esaki. I ta pa es motibu tambe e kurason nunka no ta haya kanser, no? Ta p'esei mi a menshoná koriente i e importansia di e frekuensianan. I e motibu djesaki, e kurason nunka no ta haya haya kanser pasobra e ta produsí hopi biaha entre 150 pa 250 microvolts, keme nunka e no ta haya kanser. Pero bo tin ku kuid'el. I esaki tin tur su nutrientenan nesesario. I mas yegi haya feedback vooral di hende grandi ku m'a kombiná Regenerate Heart ku e Regenerate Adrenal ku pa dis pa mehorá nan hormona i pa kuida kurason i siguiente dia el a bin bisa mi, Ey, ki bo a hasi ku mi? Mi di, Dikon? No, mi labido a subi awor ki mi señora ta kore pa mi. Ke men, bo ta haya kambionan hopi positivo i saludabel den hende ku e produkto. Otro produkto masha importante ta Kalms. Ma kabi menshoná awor ku nos ta biba den un mundu hopi gestrès. Anto esaki ta kaminda ku e ta yuda bo drumi, rekuperá. Pasobra si nos no drumi, bo no ta rekuperá. Hopi hende ta lubidá esaki. Atletanan, bo por pone nan kome kon bon bo ku bo ke. Nan ta train hopi duru, pero si nan no drumi, bo no ta rekuperá. Sanashon ta tuma lugá ora bo ta drumi. Anto e kalms ta un kaminda ku ta yuda bo drumi. Pero si bo ta hopi gestrès den dia tambe, bo por bebe den dia tambe. Pasobra ta puro blachi e ta, ta yerba e ta. Anto e e ta kalma bo ku bo por funshoná trankil. Anto esei ta e kalms. Cleanse. Cleanse ta yuda bo hasi bo sistema limpi. Tur dia nos ta wòrdu bombardiá ku kímiko. Sin ta vírus, sin ta bakteria, kímikonan den bo kas, kímikonan na trabou i esaki ta yuda hasi bo sistema limpi. E ta e ta e ta mene e drenahe, pa saka tur e drenahenan limpi. Masha importante mes pa cleanse. Circutonic, mehorá bo sirkulashon. Práktikamente 80% di tur líkido den nos kurpa ta sanger i esaki ta yuda tene e sanger limpi tambe, hasié limpi i yuda hasi bo blas limpi. Pasobra ora e blas retené sushi tambe bo ta intoksifiká bo kurpa. Bo por haya doló di kabes pasobra bo blas tin tóksiko den dje. Esaki ta algu ku por yuda bo kunele. Aktualmente na Aruba hopi hende mester e GastroDigest. GastroDigest ta yuda digestion. Pasobra na Aruba nos tin problema serio ku nos nutrishon. Ora bo ta papia di 76% di bo pais ta sobrepeso, mester buska un solushon. Nos no ta bezig ta dirigí e kuminda ku nos ta kome i pa kolmo nos ta kome hopi malu tambe na Aruba. Anto e GastroDigest ta hasi un diferensia gigantesko pasobra e tin enzimanan nesesario pa yuda bo prosesá e kuminda i digest e kuminda debidamente. Masha importante mes pa e GastroDigest. Matrix Energy, esaki ta un ku ta wòrdu usá pa tur hende. E ta e ta yuda tur connective tissue, e ta yuda bo ku bo joints, e yuda bo ku bo spier. Pa mucha e ta importante pa su kresementu. Esaki ta unu ku mi yunan mes ta bebe tur dia pa yuda nan ku kresementu, vooral deportista, pasobra konstantemente nan ta kibra i forma spier, jointsnan ta wòrdu gastá. Ke men esaki ta masha importante mes pa e hende mas aktivo i ku tin problema di joint i kresementu. E ta wòrdu hopi usá pa mucha tambe. Uno, masha importante mes pa bo sistema inmuna. Hopi biaha, e immune armor aki por yuda hopi hende grandi. Dikon mi ta bisa hende grandi? Pasobra segun ku nos bira hende grandi, e sistema inmuna nan so ta bai atras. Bo thymus, bo higra, bo spleen no ta traha debidamente. Esaki ta uno ku tin produktonan spesífikamente pa aktivá e tres órganonan aki. I bo thymus, si e ta funshoná bon, bo immune response pa ku infekshon ta tremendo. Sí, outomátikamente. Ke men, si bo ta bai, si bo ta bai haya grip, kualkier malesa mes, e ta yuda bo ku e respuesta na e atake malu ta muchu mas lihé i muchu mas efisiente. P'esei esaki ta masha importante mes, vooral pa e hende grandinan unda e sistema inmune a baha òf hendenan ku nan sistema inmune no ta funshoná, no ta traha, e no ta funshoná. I kòrda bon, Outo-inmuna, bijvoorbeeld, ta malesanan ku bo kurpa mes ta ataká su mes. Ke men bo mester buska un manera pa kontrolá bo sistema inmuna tambe. Entonces esaki tambe ta un manera ku bo por yuda kontrolá bo sistema inmuna en bes di bo sistema inmuna kontrolá bo i ataká bo i kaba ku bo. Ke men e ta einan nos a duna un voorbeeld grandi di produktonan di Vervita ku bo por haya i kon kada un por wòrdu usá, no? Awor, Dòkter Sandy, e importante ta ora ku hende bin kinan kisas e no sa muchu bon kiko pa pa bebe, no? Esei por yud'ele tambe pa asina e por kumpra e produkto ku ta ideal p'e. Dus un forma di bosonan ta sugerí nan kiko pa bebe dependiendo trobe e problema ku nan tin? Sí, e promé kos ku bo tin ku hasi, bo no tin ku disiega, bo sa. Mi ke algu. Hopi biaha puntra kiko ta pasando ku bo. Si bo splika e persona, splika, anto nos lo yuda. Anto e great ta, den e kaso aki, i nos lo bai presentá aki ratu tambe, nos ta bai tin hende spesialisá tambe ku por yuda nos den klínika, spesífikamente klínikamente pa bisa bo kiko pa bebe i kon pa bebe. I si nan no haye, nan ta yama mi den ofisina tambe. Ke men tin forma pa kada ken nos ta cater algu spesífiko. Paso, bijvoorbeeld, bo ta bin ku un problema di kurason, oke, nos por rekomendá Regenerate Heart, pero na mesun momento bo sirkulashon tampoko no ta bon. Bo nivel hormonal tambe no ta trahando bon. E ora nos ta kombiná na e dosis perfekto pa bo, basá riba bo peso, edat tambe. Esei ta importante ora ku bo ta haya un diagnóstiko promé ku bo kumpra e produkto ku bo kier e nan, pasobra kisas bo tin ku kombiné i no tin nada malo pa kombiná nan tampoko, no? No, no, no. Vooral e produkto, e produktonan di Vervita ta traha pa wòrdu kombiná. Nan no ta simplemente pa bebe nan uno uno. Nan ta diseñá ku nan un ta backup di otro. Ke men ta yuda so nan ta yuda otro. I esei ta e e liña a wòrdu traha di tal manera pa yuda diferente problema tambe ku bo por presentá ku nel. Awor nos tin mas produktonan tambe kinanan ku nos por mustra. Pasobra un rato pasa nos a mustra uno, pero bo tin mas producto cu aki raco tiki tiki nos ta bay ta mustrando locual akinan e curandero tini, pero mi ke aprovecha un rato asina aki pa nos papia di e siguiente item cu nos tin tambe. Awor e presenta, awor e presenta e Q-Link den un forma cu nos por peg'é na telefon. Pero e mesun producto di Q-Link cu por yuda bo contra frecuencianan malo, nos tene den cadena tambe como hanger. Esaki bo por bistiele, drumi y lanta cunele. Tine bisti henter dia, pasobra e lo protehe bo den tur forma, e lo mantene bo energia bon y na mesun momento tambe e ta defende di tanto por ciento di e frecuencianan malo cu ta drenta bo curpa. Ok, esaki ta algo personal. Pero ora cu bo ta traha den areanan cu tin hopi frecuencia malo, den un studio bijvoorbeeld, of bo ta un Of bo ta traha den kamindanan ku tin hopi computer, mashinnan computer, of den hospital ku tin mashinnan grandi tambe, bo por usa e USB aki. Anto bo ta plòk e den bo ofisina, anto e ta mantené e frekuensianan mas leu posibel di bo i no ta hasi bo malu. Pasobra nan a bin haña sa, e kon aki ta duidelijk, e promé researchnan ku nan a kuminsá hasi di frekuensia den añanan 80, mi sigur mi asta 70 kaba, ku e simpel yamada, e promé telefonnan ku tabata tin, nan a pone riba un kas di bei, i e beinan no a bin e kas nunka mas. I esei tabata na shete, ocho hertz. Imaginá bo ora nos ta papia di un 5G ku ta na 64.000 gig. Ke men e ta hasi un diferensia basta grandi ku e frekuensianan ku nos ta pone riba nos kurpa awendia. I tur esaki nos ta haya kinan serka bosonan. Anto dòkter nos tin mas ki tras esaki ta un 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 otro e ta. Si, esaki ta e mesun Q-link. Mesun e ta pero den diferente presentashon. Den diferente presentashon. P'esei e ta bira un regalo masha bunita mes pa e fin di aña aki. I na mesun momento e ta meskos ku un prenda, no? E ta meskos ku un joyas bo ta dunando un hende pasobra bo ta protehá su kurpa i e por us'é komo joyas tambe. I tin diferente estilo di krus. Tene e formanan, tin diferente forma kon e Q-Link ta wòrdu presentá pa e hóbennan den diferente koló. Tur edat por usa esaki? Tur edat por us'el. No tin, no tin un, un diskriminashon den esaki pa kende ni edat. I asta e wak e nan ta hasi un tiki mas moderno, customize tambe, ku e ta bira un, un prenda ègt mas fashion, ke men, pero e ta kuida bo na mesun momento. Mas aki rato nos ta bai wak mas aki nan e curandero. Un pregunta tambe, e horario ta hopi importante pa mañan esnan cu kier bini? Si, semper nos ta habri di ocho pa 12 y di un pa sinku. Nos ta tene e ora e esey pa woki pa motibo cu esey ta e ora cu ami tambe t'ey. Cualkier conseho tin, semper mi ta duna feedback pa e persona cu mester tin cualkier pregunta extra. Masha danki dokter. Aki rato nos ta bai tin mucho mas pa bo pa bo por wak kiko tur nos tin pa ofrece bo kinan y atrobe trahando na bienestar di full famia, di esun mas chikito bai ta esun di mas grandi. Pa awor aki nos ta bai Gravity Sports y aki rato nos ta bek. Bon bini na Gravity Sports situá na Boulevard. Awe un biaha mas nos ta kinan pasobra nan a kaba di risibí merkansia nobo speshalmente pa e dianan di fiesta. Min ku mi mustra bo ki tur bo por haya kinan na Gravity Sports. Pa tur esunnan ku ta buskando un bunita t-shirt den marka O'Neill ku Hurley kinan na Quiksilver nan a kaba di risibí un kolekshon Masha grandi mes y super bunita den diferente style y den diferente color. Y sin laga for e coleccion di pechi como mix and match. kinan mes na Gravity Sports bo ta bay haya e slofnan cu tur hende muhe gusta, e slofnan flohos, Rip y Roxy. Na Gravity Sports bo ta bin haya full un departamento pa hende muhe. Kinan bo ta bin haya un variacion grandi di shorts, tas, bikini, badpak y hopi mas. I mi no por keda sin mustra boso e kolekshon ku nan a kaba risibí den e marka Riptor. No perde mas tempo y pasa kinan na Gravity Sports y check out e coleccion nobo. Gravity Sports ta situa na Boulevard y nan ta habi di djaluna te cu djasabra di nuebe ori mainta te cu shetor di anochi y djadomingo di dies ori mainta te cu dos or di atardi. Magia di Pasco. Y nos ta bek televidente awe nochi aki directamente for di E Curandero. Nos ta awor aki parti pafó, pasobra nos ta bay entrevista dos, a mi ta yama nan hoben, nan ta masha simpatica mes, nan ta di Universidad di Aruba. Nos tin Darlene y Rushella cu ta bay conta nos un tiki di un proyecto super interesante cu nos televidentenan por naturalmente contribui tambe. I aki rato bo ta yasa kon abo por kontribuí na e proyekto aki. Rushella ta bai konta nos un tiki mas di e nòmber di di e proyekto i kiko tur e ta enserá. Na bosonan tur dos bon nochi, bon bini den nos programa. Konta nos un tiki Rushella di e proyekto aki. Bon nochi Ivo, danki pa tin nos awe nochi kinan. Wèl mi tin kinan huntu ku mi kolega nos ta bin pa promote nos proyekto ku yama UA Cares. Esaki ta nos di tres aña ku nos ta hasi UA Cares na Universidat di Aruba i e ta algu ku a bin di e nesesidat den nos komunidat, dus nos studiantenan temporada di Covid. Anto nos kier a duna bèk den nos mesun community. Anto nos a kuminsá e promé aña solamente ku kuminda i e di dos aña nos a add tambe paña and what not ku hende por duna i tambe di nos mes na universidat yuda aportá ku un Un tiki plaka tambe pa yuda e studiantenan den e fin di aña. Ja, dus e ta pa yuda e studiantenan of e komunidat en general? Wèl, nos ta kuminsá den nos mesun komunidat. Nos ta yam'é e UA Community. I tur loke ku nos resta bo por bisa, pasobra nos ta nan ta haya un basket of nan ta pidi plaka o un par di paña. I tur loke resta nos ta duna na Fundashon pa nos Komunidat i na Rode Kruis. Kiko ta e nesesidatnan eigenlik ku bosnan a mira durante e añanan ku ya kaba bosnan ta hasié? Wèl, pa e último dos añanan ya e tabata e nesesidat finansiero i tambe kuminda pa pa desèmber. Sí? Sí, sí. Anto esei ta e bunita di dje ku nos mes ta duna na nos mesun komunidat. Klaro. I despues di esei tur e resto nos ta sigui share ku e komunidat at large. Kon kon boso ta screen e personanan ku ta bai haya e e donashonnan aki? Sí. Wèl, nos tin full un form Ku nos studiantenan lo tin ku yena. Anto ei den nos ta nos ta screen esei tambe ku sierto preguntanan i tambe nos ta papia ku nan dosentenan, nan dekanan di nan fakulteit. Anto tin bia tin mucha ku ta bisa hey e persona aki ta muchu shy pa pidi anto nan mes ta draag voor iemand. Anto asina e ta bai e ta hopi anonymous. Ami ku Darlene ta handle e parti ei ku nos kolega finansiero. Anto, dus e ta hopi Ta great. Ta net esei tambe mi kier a bisa bo pa un studiante y vooral na Aruba, tabata un tiki tabu ainda pa mi yega den boso oficina ta bisa bo sa mi mester cuminda. Bo sa kimen kimen? Dus boso tin e forma con pa haya sa cua studiante mester wordo yuda, right? Tin full, e ta full anonymous, nos tin un separate email cu ta yama uacares@ua.aw, anto e riba nan ta pidi Ami ku Darlene ta e únikonan ku ta handle e esei, anto hopi di bia nos no konosé tur e studiantenan persoonlijk tampoko, so nos no ta traha den fakultat, nos ta handle international affairs. Dus e ta hopi anonymous, anto úniko kontakto ku nos tin ta ora di entregá e kuminda. Esei nos ta hasié pafó di UA na un kaminda i ku diesinku minüt di interval tussen pa no tin niun kontakto. Amazing e proyekto aki ta. Darlene, kiko ta e sentimientonan, ki bo por konta nos televidentenan kon e studiantenan a keda kontento den pasado ku e ayuda ku bosnan a duna nan? Sí, nan a keda hopi kontento, nan a bisa nos tabata un danki, tabata un tremendo kos ku nos a hasi pa nan, nan a haya Cuminda Pasco tin di nan a pidi ayudo financiero dus nan por a cover cierto cosnan dus e famianan ta ta masha contento tambe dus nan ta bin cu nan tambe busca e pakete esey ta ta algo hopi Boso bunita haci pa un wak. actividad of con solamente un dia nan ta dis bin busca? Correcto. Nos a haci den un siman. Nos ta rekoudá fondo, nos ta nos ta pone nos kaha masha bunita dilanti na entrada di Universidat di Aruba i na nos ta invitá ful komunidat kompleto pa bini entregá loke bo ke duna, sea paña òf non-perishable foods, canned foods, kiko bo deseá, ta hink'el den e kaha, anto e ora ei anos ta bai sinta huntu, krea e paketenan, anto wak e studiantenan ku a pidi p'e. Amazing proyekto. Rushella, ki dia ta kuminsá pa risibí e donashonnan? Anto Bo a bisa cuminda awor y e ta keda asina impresionante cada biaha mi a entrevista masha hopi fundacion, hopi cu ta pidi donacion y cada biaha ta bin dilanti tin hende cu no tin cuminda. Anto e ta lo basico pa nos biba, anto na Aruba e ta yena bo cu un tristesa cu Esei ta pasa na Aruba, pero e ta un realidad, no na Aruba so, tur caminda e ta un realidad cu tin hende cu really no tin cuminda pa e temporada di december. Dus bo ayuda televidente y nos sa cu miles di hende ta wak nos awor aki, ta hopi importante pa e proyecto aki. Awor ki Rushella ta explica un tiki mas di e parti di donacion, ki dia ta cuminsa y kico, con abo por contribui. Ok, danki Ivo. Wel, nos lo cuminsa cu un soft opening mañan, pero oficialmente djaluna nos ta cuminsa. E box ta bay ta mane Darlene a bisa. Mane bo drenta universidad, nos tin nos bunita kerstboom, anto net eynan tin nos box. Anto tur dia, na final di dia, nos ta recauda tur cos, ponele den un oficina apart. Anto e ultimo dia nos ta kumsa krea e paketenan pa nos hendenan. Dus e ta non-perishable goods i ya canned food i tambe kalke paña di mucha te pesun di mas grandi. Anto tin biaha den e kartanan ku e studiantenan òf medestudiantenan ta skibi di e nesesidatnan ku tin, nos ta hala sierto kosnan. Pa nos hendenan y e resto ta bay atrobe na e instancianan. Fantastico. Nos ta papiando di e universidad di dilanti postkantoor, right? Correcto, Paso si. tin dos. Awor aki tin un pabou tambe toch? Of no mas? No, no, no. Nos ta Solamente esey na. Si, na J, E, Eroskinplein kuater. Ok, ok. Dus televidente ya bo sa net dilanti di postkantoor Universidad di Aruba entrante mañan Bo por kuminsá hasi bo donashon. No nesesariamente bo mester ta bai universidat pa bo hasi bo donashon. Naturalmente hendenan ku ta bai universidat tambe ta hasi donashon, pero kier hasi apelashon na abo televidente pa bo trese si ta cash, cash, paña di mucha te hende grandi, pero tambe kuminda, kuminda ku bo sa ku un famia den nesesidat Mester di dje pa e tem cu mini bleki no? Mini bleki, aros. Si mi hasta pampers pa mucha pasobra nos tin hopi mayornan studiante tambe dus van alles en nog wat nos ta mas cu aprecia. Ok, sigur. Eori, mi ke cuminsa cu Darlene pa bo haci bo invitacion na tur nos televidentenan pa nan haci nan donacion entrante mañan na Universidad di Aruba. Si, entrante mañan nos ta spera un y tur comunidad di Aruba completo Pa please pasa Universidad di Aruba, pasa haci duna haci bo donacion, nos tin e caha masha bunita bay nos kerstboom, bo por pasa laga kico cu bo desea, e por ta canned foods, e por ta paña manera nos ta splica, pasa Universidad, donele y nos lo haci un hende hopi feliz pa fin di aña. Danki pa tei Darlene. Rushella? Thank you so Danki, ta un placer. Bo, bo invitacion? Pa tur hende bin, si, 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 claro. Si, comunidad di Aruba, masha danki pa aporta, pa yuda nos, paso e ta cuminsa, as they say, at home den nos comunidad, pero e bunita ta cu nos ta sigui spreide y hopi mas cu solamente Universidad di Aruba su studenten lo aprobecha di esaki. So, please pasa, nos lo ta mas cu man habri ta warda boso donacion. Fantástico, boso hacía fantástico, boso tur dos. Boso hacía great. No tata, na comienzo no taba ni, no ta mi strong point, pero boso hacía bon, boso hacía bon. Universidad, nos ta Hasta learning. nos por, hasta nos por invita boso mas biaha pa bin den. Esta cos. Danki na boso, pabien cu e proyecto y hopi exito cune. Danki Ivo. Nos ta bay continua awe nochi televidente, nos tin poco musica tambe pa bo, claro, magia di Pasco sin musica no ta magia di Pasco, nos tin cu trece ambiente di fin di aña, nos tin melodia cu ta bay presenta un bunita cancion awor aki pa tur nos televidentenan disfruta di dje aki rato, nos tin e di dos seccion di E Curandero, no lubida cu nos tin un premio tambe den momentonan aki, si un hende por yuda mi cu e number di telefon pa nos corda nos televidentenan ariba e number di telefon, e ta 592. 6602, korekto. Mi memoria ta ainda. 592 6602. Yama awo, duna bo nòmber, bo fam, bo adrès, bo ta gana e premio di Q-Link ku bo ta pone na bo selular, e ta un chip ku bo ta pone na selular, anto tur e frekuensia malo ku e selular ta manda den bo kurpa e ta blòke. Anto nos ta bai hasi un prueba kon hopi frekuensia malo e selular ta manda. Aki rato ke men kuminsá yama pa bo gana esun di bo, ke men keda den sintonia Pa bo mira e test ku nan ta bai hasi riba mi mes, mi a komprendé nan ta bai hasi e test aki pa bo mira kon e frekuensia di e selular, kiko ta hasi ku e kurpa humano. Nos ta bai Melodia, ya nos ta bai ku muchu mas for di E Curandero, nos ta na Wayaca. Ho, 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 ho. For di e curandero parti pafó akinan na Wayaca nos tambe ta invitao pa mañan bo bini pa asina abo tambe por haya tur locual cu ta remedinan di tera natural traha den procesonan echt pa trece parti curativo di dje. Un rato pasa nos a combersa tin remedinan pa esunnan mas chikito na casa muchanan bay te e adulto mayor nos ta invitao bin kinan y nan meta yuda bo tambe pa selektá e mihó produkto. Pero awor aki nos ta bai skucha di esnan ku ta hasiendo, nan ta kolektá fondo pa asina nan yuda esnan ku ta yuda e animalnan, vooral esnan ku no tin hogar. Hopi bes fundashonnan ku ta traha ku bestianan riba kaya ku ta bandoná pa asina aki nan por haya e plaka aki pa yuda nan. Te temporada aki nan temporada bunita ku no solamente nos tin ku pensa riba nos ser humano pero nos animalnan tambe. Felis anochi, kon a bai ku bosonan? Bon nochi, kon a bai Xiomara, kon bai televidentenan? Sí, anos ta Hope for Paws Christmas Drive. Esaki ta un proyecto cu ami cu mi ruman ta haciendo cinco aña caba largo. Tur pas cu nos ta haciele pa nos duna bek na e comunidad. Locual cu nos ta haciendo actually awor aki nos ta colectando donacionnan pa sea pushi of cacacho. Anto tur locual cu nos haya nos lo duna bek na sea animal shelter of na otro rescue foundationsnan cu tin tambe. Esey ta algo hopi bunita pasobra nos sa cu dos añanan kinan hopi ta e bestianan cu atrobe ta conoce, ta riba caya, ta bay hopi bes den shelternan buscando un famia y esaki ta tristo pasobra nos sa cu e situacion efo no ta di gaba y fundacionnan ta haci nan best, no tin fundacionnan cu di berdad ta haci nan best y ta net pa anan bosonan ta bay haci e colecta akinan pa boso por yuda. Boso ta pensa di yuda mas di un fundacion? Tuko ta depende con hopi nos haya. Dus mas hopi nos haya, nos por duna na mas fundacion of, pero nos a yega mak mei tambe cu nos a haci un aña cu nos por a duna na tres fundacion. Dus tuko ta depende con hopi nos haya. Con nos por yuda bosonan? Con boso ta colecta esaki? Nos ta bay pa e parti di e bon conseho, aki rato nos ta bek. Ay ay ay! Sostene bo hendenan, ta nos ku nos kumpra lokal. Sostene bo hendenan. Ki bo di? Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Ban kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Ta nos mes ta sera kabes. Loke planta awe, mayan nos mes ta kome DJ. Ki bo di? Kumpra lokal. Kos di mi hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Pa un mihó ekonomia di Aruba nos tur ta kumpra lokal. Di nos pa nos mes. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Mucho mas den nos entrevista rato pasá nos a tiki bendishon di e awasero kinan ku kada rato nos ta disfrutá di dje. Dushi e temporada kisas su temporada no, pero nos ta ta kombersá kon nos por yuda bosonan haya e fondonan pa asina boso por yuda e fundashonnan tambe ku ta traha direktamente ku e animalnan. Sí, ideal nos a haya tur tur donations ta wòrdu duna den forma di kuminda pa pushi òf kachó. Tambe nos ta aseptá itemsnan manera shampoo, Serbete, banchi, dus tur esakinan ta konan ku e fundashonnan por usa pa asina nan por sigui yuda tambe e kachó i pushinan riba kai. No nesesariamente mester ta parti monetario, sino mas bien den kuminda, den asesorio, konan pa e bestianan. Sí, ideal den produkto, korekto. Den produkto ora, pero pa kachó i pushi. I pushi, sí. Tur dos. Hopi di e fundashonnan tin tur dos i tambe bo tin esun na manera Luna ku ta specifically kachó so, bo tin Nine Lives ku ta specifically pushi so i bo tin esunnan ku tin tur dos, ke men pa pushi i kachó. Unda nan mester hasi e donashonnan aki? Nan por kontakt nos riba nos Facebook page, nos tin un Instagram page tambe ku yama Hope for Paws Drive i riba nos tin nos number ku ta 593 0661. Por WhatsApp nos of yama nos, anto nos por coordina pa asina pasa busca e donacion. Pero boso mes ta pasa busca nan tambe? Si. Pero si tin hende cu kier lag'e cerca boso nan tin unda pa nan laga nan of bo ta prefera pasa busca nan? Nos por pasa busca nan of si no nan por of course drop e off tambe na mi cas of na mi ruman su cas. Nos lo coordina esey. Pero nan tin haci esaki. Te ki dia nan tin pa haci el? Nos nos ta bay duna 21 di december. Si, corecto. Te dia 21 por. Si. I atrobe e por ta pa puppiesnan, e por ta pa kachónan adulto, tur ta bon bini kon tal e ta produktonan pa e pushi e kachónan. Sí, korekto, sí. I esaki bosonan tin atrobe, boso tin un fundashon den mente, pero si boso haya hopi, e idea ta pa yuda mas? Sí, nos lo ker yuda mas. Esei esei lo ta ègt un un dream come true eigenlijk. Ke men, si nos por haya mas donashon, asina nos por parti mas mas dor di mas fundashon. Sí, esei lo hasi un diferencia hopi mas grandi, no? Ke men. E ultimo aña boso nan a yuda mas ku unu kaba? Sí, varios biaha nos por a yuda mas ku un fundashon. E prome biaha nos haya hopi support tambe di kompanianan, ke men e ora e donashonnan ta ègt hopi mas. I aña pasá nos a yuda Animal Shelter, sí. Pero tambe e ta bon bini si e kompanianan grandi chikitu tambe ke dut mei. Of famianan tambe ku hopi bes bo tin hendenan ta stima bestia i nan kier yuda tambe fundashon akinan tambe ta bon bini. Idea ta ku pa yuda uno pero si por yuda mas tambe ta bon. Klaro, anto toevallig nos a tin varios famianan ku huntu pa Pasko tur ta hasi nan donashon komo famia anto nan ta trese huntu na nos. Nos a make me aña pasa tambe varios ku varios famia kompanianan ku Pa varios departamento di e kompanianan nan mes tambe ta hasi donashon, nan ta pone plaka huntu anto nan ta kumpra donashonnan pa pa duna na na e Hope for Paws Drive. Ke men bo por hasi den diferente manera, ta depende si bo ke duna bèk, bo por hasi den diferente manera i tur ta wèlkòm. E ta importante pa menshoná e number ora pa nan kontak boso nan. Si, kontak nos na 593 0661 òf nos Facebook page ku ta Hope for Paws Drive. Hopi danki no y nice cu bosonan ta haci esaki pa hopi aña caba. E ideal ta pa nos yuda paso nan tambe ke celebra un Pasco cu aña nobo y e productonan aki nan ta yuda tambe hopi fundacion cu ta yuda net de rescata of cuida animalnan y hopi bes esakinan no ta esunnan cu tin doño of ta riba caya ke men ban haci e donationsnan aki nan tambe posibel. Pa awor aki nos ta bay traha cu nan obranan bunita di man y nos mes ta traha nan. Pakico no? Allison ta mustra nos con pa haci esakinan. Pasco sin un krans no ta Pasco. Awe den nos segmento di DIY nos ta mustra bo con pa traha un krans glamuroso den un teblachi. E krans aki ta facil y tambe economico pa traha. Si bo tin balanan di kerstboom cu no ta worde usa mas, esakinan ta perfecto pa e DIY aki. Ademas, e krans glamuroso aki ta duna bo hogar un toke extra pa e temporada di Pasco. Pa traha e krans aki bo ta bay tin mester di un teblachi, e color y tamaño ta depende di bo gusto, balanan di kerstboom y decoracion cu bo curason creativo ta desea. E prome stap ta pa hot glue e balanan di kerstboom na e rand di e teblachi. Agregá un dekorashon ku bo kurason kreativo ta deseá na e parti meimei di e balanan di kerstboom. Despues bo ta agregá balanan di kersboom mas chikito ariba bo dekorashon i asina bo ta keda yena e teblachi ku diferente tamaño di balanan di kersboom. Den e video aki a pone un dekorashon ku ta bisa Bon Pasko na e parti meimei di e teblachi. I asina bo ta traha un krans glamuroso den un teblachi ku balanan di kersboom ku no por òf no ta wòrdu usá mas den bo kersboom. Y nos e bek televidente, nos kier a corda bo riba e number di telefon cu bo por yama, 5926602. Duna bo nomber, bo adres pa bo gana e chip, e Q-link cu nos ta bay papia di dje-o, e test cu nos ta bay haci awor aki tambe televidente, pa bo mira Kiko e frekuensia di selular ta hasi ku bo kurpa? Promé ku nos pasa pa e tèst, Dòkter Rojas konta nos un tiki di e frekuensia malunan ku e selular tin pa nos kurpa. Tin diferente frekuensia ku e selular ta emití. Riba su mes e tin e cellular wave. Pero na mesun momento e komunikashon ku e ta usa, semper e selular ta usa bo mesun kurpa komo un tower. Ke men imaginá bo ku e frekuensia ku e ta usa, abo ta e antena. Anto djeinana e telefon ta haya e informashon. I e un influensia di biaha riba nos sistema biológiko. Ke men e e ta e ta kambi'el, no? I esaki nan sa kaba ya ku tin ya tin indikashonnan kaba basta informashon ku hendenan bijvoorbeeld ku ta hopi na telefon na horea ya a kuminsá haya diferente problemanan di balans, Problemanan di celebro den e area e banda di telefon cu nan ta us'el ke mene indicacion t'ey caba cu problemanan ta presentando. Y no ta djawo e informacion ki t'ey, nan t'ey basta tempo caba, pasobra nos tin basta aña caba ta usando e celular. Y con nos tin cu usa diferente cos tambe e ora pa proteha nos mes di esaki. Y mas halto e frecuencia bira, mas eficiente e telefon traha, mas daño e ta haci na e biologia di e curpa humano, no? Pero ya, nos ta bai cu e tecnologia, pero na mesun momento cu nos bai cu e tecnologia, nos tin cu busca manera pa cuida nos curpa tambe. Y esaki ta caminda cu m'a bisa mi ta bai trece algo cu nos por yuda Aruba cu nele. Y tin diferente forma, pasobra manera m'a bisa, nos a presenta, bo tin e prenda di e cadena, Bo tin e chip ku bo ta pone na bo selular, bo tin e USB ku bo por pone den bo ofisina tambe ku ta hopi bon mes pasobra esei ta duna un protekshon hopi mas grandi ku ta yuda bo den diferente forma. I manera nos a prometé nos ta bai hasi un tèst ku Ivo mes i manera tur hende por ripará Ivo ta un hende fuerte den kondishon viril nos ta bai tèst e forsa i despues wak kon fásil e telefon ta kita e forsa fe bo i kon nos por duna e forsa bèk. Di biaha dishusando e Q-link mientras ku bo tin e telefon den bo kurpa. Ok, nos ta bai hasi ahora televidente esaki ta e test pa bo mira kon hopi influencia e celular tin riba bo kurpa, riba tur kurpa humano. E celular tin un un e tin un influencia hopi fuerte riba bo kurpa y manera ku Dòkter Rojas a bisa ya kaba tin studionan ku a ser hasi ku hende ku ta papia hopi na telefon Tin problema ku balans, tin sierto problemanan èkstra ku ta bin kuné. Apart di ya e problemanan ku edat bo ta haya kuné, selular tambe ta kontribuí ku mas. Kon nos ta bai hasi? Ok. Promé kos, saka e telefon fecha esaki kashon, laga nos pone leu. Pasobra bo mesa e ta semper e rekomendashon ta tene bo telefon dos meter leu di bo kurpa. Esei ta e rekomendashon pasobra e. Esei ta e mas leu ku mi telefon yega di ta di mi. Si. I mi ta splika tambe pakiko dos meter, paso e realidat ta bo kurason ta produsí sufisiente energia ku ta ekspandé pa dos meter. Anto bo no ke pa e influensiá esaki. Asina hopi e frekuensia di bo kurason ta produsí. Ke men awoki nos ta bai tèst, nos sa ku Ivo ta un gai fuerte, bo ta wak ta den kondishon, e ta train. Nos pone su man akinan, wanta duru, fuerte wak, mi ta pusha duru, man ta strong, nada un pasa. Nos ta kohe e selular ku nunka e ta laga kai pasobra e tin ku check mil i un message. E ta sende, mane ke sende, nos ta disi Ivo, tene, mane ke tene, ami no tin ku ni usa hopi forsa, mi ta pone un tiki forsa so, wanta, wanta. Wak kuantu biaha ku mi ke. Mi ta kit'é pa hendenan bole wak. Wanta duru, wanta duru i wak Ivo ta want'é fásil. Wak e diferensia. Kohe e selular atrobe. E biaha aki nos ta kohe e produkto di Q-Link. Ivo, tene tur dos pa mi. Fuerte, pone forsa, mi ta pusha duro y mas duro ainda, nada no ta pasa. Mi ta dis, saca e Q-link. Pone un banda. Wanta duro, Ivo, wanta duro. Y e no por want'é. Wak con facil e ta traha y wak ki frecuencia ta haci cu bo inmediatamente. E ta un cambio. Anto esaki ta telefon cu yamada no a drenta, no? Ni un message no a drenta. Ni sendienta. Ke men en ambos ta wak kon fásil e por yuda bo den un forma ku e ta e ta protehé bo kurpa. I e e e energia ku bo kurpa ta produsí tambe e ta yuda konservá esaki. Enkele ke chip tin dòbel funshon. E e ta protehá bo kurpa i alabes e e frekuensianan malo ku por tin influensianan riba riba bo kurpa Dus e ta importante pa hendenan, nos nos tur tin un telefon semper ku nos, papia na telefon. Anto e Q-link bo ta haya kumpra aki, nos ta na Wayaca, esei tambe hopi hende a puntra mi riba app pa bisa presis unda e lugar ta. Mi sa si Sandy lo bo ke bisa na unda e lugar ta. Si, nos ta situa na Wayaca 6M, bani mi mesun klinika tambe ku ta Primavera. I, no, na primavera, sorry. I nos ta bani otro. Ta p'esei e komunikashon ta fásil tambe hopi biaha si e hendenan mester informashon nan por haya mi i aki rato mi ta bai introdusí un persona ku ta hopi importante pasobra nos a haya un hopi un hende hopi bon prepará den e mundu di nutrishon ku ta bai yuda nos tambe pa duna informashon i traha ku klientenan ku presentá. Tambe nos ta nos ta bezig ta upgrade i integrando tambe diferente profeshon pa esaki. Fantástiko. Anto esaki nos ta rifa televidente tèst ku bo mira ei. Esaki ta e chip ku bo ta pega na bo telefòn. Bo por kumpr'é kinan, pero awe nos ta rifa un na final di e programa. Pa bo gan'é, bo tin ku yama awo na 592 6602, 592 6602. Anto bo duna bo nòmber, bo fam, bo adrès. Na final nos ta saka Un ganador bo ta gana un tremendo premio cu ta bay protege bo contra e frecuencianan di bo celular, pero a la bes e ta e ta prote e tin dos dos tipo di funcion. Corectamente, e ta mantene bo energia saludabel y e ta defende bo tambe na un por ciento hopi halto di energianan malo cu ta bin di pafo. Ok? Y si, nos ta sigui y e siguiente mi ke splica un tiki, nos ta bay papia di un producto masha importante mes. Pasobra kico ta pasa? Aktualmente, den e mundu moderno ku nos ta biba, kasi nos no ta mishi ku mundu mas. Nos no ta ground mas. Tur ora nos tin sapatu di rubber, nos no ta kana pia abou mas. Anto kiko ta pasa? E forma ku anos ta haya energia ta via tera. Un meneer Gauss a bin haya sa ku tin un elektromagneet ku mundu ta produsí ku nos mester di dje. Nos no por biba sin dje. P'esei ora e astronautanan bai den den espasio, nan suit ta wòrdu poní ku un pulse electromagnetic field pa nan no bira malu òf bira bieu. Pasobra e promé e astronautanan ku a bai den espasio, nan a bai pa tres luna, nan a bira sesenta aña bieu. Anto e electromagnetnan aki nos mester di dje pa nan nan a cuida curpa y ta NASA bin cu cuminsa bin cu e tecnologianan aki. Di dos, ta ta un ingeniero cu a bin haya sa un forma con nos por ground nos mes hasta ora nos ta drumi. En general e e conseho ta cana mas pia abou pafo den tera si por pa bo ground y haya energia pa bo ta salud. Paso en realidad sin energia bo no tin salud. Bo ta come, bo ta bay den solo. Solo tambe ta un otro forma di haya energia, photoelectric. Sin energia bo ta bira malo. Una bes cu bo coriente di bo curpa baha, bo ta bira malo. Esey ta e diferencia di malo y salud. Y e sistema di grounding, e e ekipo aki cu nos ta bende, bo por drumi riba dje anochi. Bo ta disploke den bo den bo outlet, den e ground, y bo ta drumi riba djele. Y nos tin diferente forma cu nos ta bende. Nos ta bende den e forma cu bo ta pone riba un mat riba bo cama. Laga nos pasa pa nos televidentenan tambe por wak di kico bo ta papiando di dje. Si, esaki ta e sleeping pad. Besey nan ta yam'e ground therapy. Pasobra normalmente esaki ta loke nan ta yama earthing tambe, cu bo ta bay pia bou den tera, sinta un caminda. T'esey ta loke nos turistanan ta bin haci. Ta p'esei tur turista ta bai bèk nan pais ful relahá. Nan ta hinka nan pia den tera, nan ta drumi abou, nan ta bai den nos lamá, nan ta nan ta ground, nan ta haya energia bèk, nan ta strès ta baha, nan ta drumi mihó. Paso e ta kurativo. E tra dis simplemente bai lamá keda henter dia na lamá e ta algu kurativo. Pero nan a bin ku e teknologia tambe ku bo por drumi riba djele. Anto e mat aki tin un waya spesífiko ku ta bai den e ground di bo outlet, bo ta plòke i bo bo ta kuminsá wak e diferensia di biaha. Bo por esaki tambe mucha por us'ele, hende grandi por us'ele i lo bo wak kambionan di biaha den bo soño. Pasobra e ta mehorá bo soño tambe, pasobra ora bo haya mas energia, bo selebro tin ménos strès, bo ta drumi hopi mas mihó. I akinan e ta wòrdu E pro bendí den e produkto ku bo ta pone na ofisina, ke men esakinan bo ta habri nan riba e bali na unda bo ta pone bo man pa bo type. Ke men miéntras ku bo ta trahando, tambe bo ta ground. Ke men bo no ta pèrdè tempu, pasobra kòrda ku den pasado e indjannan henter dia ta gana pia abou. Si nan a bisti algu na nan pia, e ta di kuero, i e kuero e energia ta pasa, rùber ta strob'é. I awendia ta henter dia nos ta gana ku rùber bistí. Despues, asta nos abuelonan nan ta ta traha den kunuku henter dia ta kana pia abou. Nos grandinan asta ku seis, djes, djesinku ruman den kas, hopi di nan asta abou nan tabata drumi, ke men nan tabata haya ground. No tabata tin problema kesei. Era moderno nos ta drumi haltu riba kama, nos no ta ground. Nos ta bisti sapato henter dia, nos no ta ground. I nos muchanan Ama lanta ku henter dia nos ta hunga pafó. E generashon ki ta skòp nos tin ku skòp e muchanan pafó pa nan bai hunga pafó. Ke men e ta un diferensia kompleto pasobra e muchanan tampoko no ta lanta ta ground i bo ta ripará esei ku tin hopi mas kondishon den muchanan ku den pasado. Pasobra. Dus esaki ta un mat, right? Dus bo ta habié na. Habié riba bo desk. Bo ta habié riba bo desk i bo ta ground henter dia miéntras ku bo ta na trabou. Ke men e ta hopi efishènt pa esei, no? Pasobra bo no ta pèrdè tempu. I esaki tambe bo ocho ora di soño bo ta haye mientras ku bo ta ground. Fantástiko, televidente. I tur e produktonan aki bo ta haya aki na E Curandero na Wayaca. Nos ta invita bo pa mañana mainta ya kaba bo bin. Si bo wak kualke produkto ku bo ta interesá den dje, pasa akinan. Nan ta yuda bo mes mesora pa asina ki bo kumpra bo produkto. Manera esaki ta e sleep pad. Bo ta drumi riba dje i esaki bo ta pone riba bo desk. Bo tin dos diferente di e manera pa bo ground. Mi sa si dòkter bo kier a bisa algu mas na nos televidentenan i invitá nan pa pasa serka boso? Korektamente. Promé ku nos pasa pa e siguiente sekshon, manera mi a bisa mi ta bai presentá un kolega, e Silvanio. Anto esaki e ta un meneer ku tin un master den su Biomedical Sciences i su su trabou Ta traha den Orthomolecular Epigenetic Therapist. Ke men e guy ki sa precies una bes ku e analisa bo, e lo sa precies ki pa bisa bo, ki pa hasi, no, i ki pa bebe, i ki pa kome. Ke men e ta hopi bon eduka i bon prepara i e ta bai ta parti di nos team i aki rato nos lo presente i e lo papia tambe di idea i pensamentonan. ku nos por hasi i usa pa nos salud. Fantástiko, no bai un kaminda keda den sintonia pasobra ki rato nos tin tur esei pa bo televidente. Nos ta bai pa kushina real, awe nos tin tofu di chop soy. Chef Ricky Cruz ta kla pa presenta e tofu di chop soy. Kushina real ta next. Ok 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 nos tin otro segmento awe di Cushina Real dos punto sero The Vegan Edition. Awe mi kier a prepara algo diferente. Ok, manera tur otro biaha, mi kier a traha ku e steak di tur e vegannan, tofu. Ha ha, ai kiko bo ta pensa? Well, nos ta bai mariné ku poko mustard, nos ta bai dale ku su sesame oil. Ami, na mi splika boso full kiko hasi ku e tofu. Tofu bo ta usa esun firm. Anto e tofu bo ta kòrt'el den blòki. Bo ta bai kòrt'el den blòki, pareu asina aki, bo ta season e, dus bo ta sek'é promé, sòri, bo ta sek'é promé, sek'é bon, bo ta season e ku bo, ami ta usa mi seasoning sekreto di dry rub. Anto bo ta season e bon asina ki dry rub, mi ta punta riba e Facebook page e un reseta di dry rub. E dry rub tofu kòrtá den blòki, awor aki nan bo ta bai pas'el un tiki maizena. Kòrda bon delikado e pa e tofu no kibra no, aunke bo ta usando e firm, kòrda firm tofu. Bo ta pas'el un tiki maizena asina, despues bo ta fry. Bo ta fry asina aki, bo ta bai haya un crispy golden brown tofu. Asaki, esaki bo ta bai haya. Esaki ta e resultado. Awor nos ta bai glaze ku poko mustard i sesame oil. Tremendo. Bon, nos ta kohe nos mosterd. Awor kinan tambe tin triki, no? Mi ta pone ongeveer dos kuchara di mosterd. Anto awor ta bien triki, mi ta bai usa sesame oil. Mi ta bai tira poko sesame oil, bon poko hopi, dos kuchara. Anto esaki nos ta bai meskle. Ok, nos ta bai meskle poko asina aki. Bai bira mas un, bai bira mas moli, no? Ta meskle ku kuchara asina aki, anto bo ta bai wak e zeta, ta bai koi e E mosterd, no? Entonces e mosterd e zeta ta bai fuse hunto. Asina aki bo ta baña tiki mosterd den poko sal ku peper. Poko sal ku peper, anto bra bo ta sigui kuné asina aki. Ki den nos ta bai tira nos tofu. Nos tofu ku nos a fry, dry rub i pasa den maizena. Ok, esaki nos ta bai glaze asina aki. Wak. Nos bai glaze ku mosterd. Ku sesame oil. Kòrda bon, e triki ta, e idea ta, ku e mustard ta hopi fuerte, no? E ta fuerte, pero e ta bai bon, si e tofu ta light di flavors. Ke mende ora e contrast ta bai ta enormemente zuiver. Next up ta nos chop suey di berdura ku nos ta bai kompañá nos tofu kuné. Chop suey ta algo bo ta free pa choose cua berdura bo kier. Mas importante cu bo ta usa toch ta e kool. Dus bo por ta bo usa un cantidad di berdura mee anto yama nan chop suey. Awo ami den e caso aki a pone kool, spinazi, touge y mi a usa claro manera semper berdura di Aruba mes no. Nos usa poco yambo pa tira den nos chop suey. Bo ta kita e cabeza anto bo ta corta nan fini fini. E slijm. No ta importante, ta e parti di e yambo e slijm ta. Pero e ta duna un taste apart, bo mes sa. Yambo ta algo hopi dushi. Ok, esaki ta nos yambo, esaki nos ta acompaña cu y nos por acompaña cu un poco mushrooms pa duna e toch e feeling di fin di aña, e e depthness, e diepte di un bon mushroom. Bo ta corta fini fini tambe. Ok, fini fini. Ongeveer tres mushroom den e kantidat di berdura ku nos a usa. Kei fini fini. Ya, nos tin nos yambo ku nos mushroom, awor kinan nos tin un panchi bon kayente i den nos ta mete poko sesame oil. Ya, nos ta keda ku e flavor di sesame ongeveer un dos kuchara, dos kuchara di sesame oil. Nos ta tira nos kool promé, kool fini fini kòrtá. Esei nos ta hasiel. Ok. Nos ta hasi nos kool promé. Djei nos tin nos wòrtel ku nos a raspa. Wòrtel raspá. Esei nos ta tira den poko rais ku e siboyo fini fini kòrtá. Nos ta bai usa poko vegetable stock. Pa dun'é mas flavor, no? Bo mes ta, e ta mitá telep di vegetable stock, por ta un tiki mas, tiki mas ta bira aki. Pa mi tambe ta importante tiki ketchup. Ketchup mais ta pas ku e, ta pas ku e tofu, no? Candela halto, mix e mix e bon. Anto awor nos bai tira nos yambo ku nos mushroom. Ay mi Dios! Dushi! Asina nos ta come tof ku nos berduranan, no? Di un manera diferente. I nos spinazi, pa no lubida, por dentro di coló i ko. E spinazi ta bira coló berde, bunita asina aki. Loke ta bai glaze, duna tur e touch di Pasco. Ta bai ta nos pruim corta chikitu chikitu. Wow! Asombroso. Esaki ta nos chop suey di berdura cu pruim. Esaki nos ta pone riba un tayo. Si bo no bo ta yo, pone memey. Pone memey asina aki. Esaki nos ta pone oki nos mustard, nos tofu ku nos a glaze ku mustard. Nos ta pone riba dje. Ok, esaki ta bin ariba dje. Ya. Riba nos dje, anto awo ainda mi tin algu ku bo a traha, ta un cherry ku awakati mulá. Esaki ta nos cherry ku awakati mulá. Esaki nos ta bai cover e op ku. Esaki nos ta cover e op ku nele pa hasi nos dish awe completo. Nos ta pone un par di cherry. Bo ta usa cherrynan, claro, bo no ta bai usa cherrynan ku no ta usa den bar. Bo ta usa cherrynan ku ta kushiná kaba i den bòter. Den supermerkado bo ta kumpra. Riba esaki nos ta pone poko sesame seeds di blanko ku preto. Pa nos caba nos dish cune. Ok, esaki ta nos dish, nos vegan dish di awe. Esaki tabata otro segmento di Cushina Real 2.0, The Vegan Edition. Tur receta cu bo a wak awe, bo ta bay haña riba mi page, ok? Super Eat, check mi Facebook, ok? Esaki ta mi plato di awe, 100% vegan, 100% gluten free tambe. Ok, esaki ta otro edicion di Cushina Real na Magia di Pasco 2.0, Vegan Edition. Corda bon, semper, semper, semper cu bo cushina, cushina cu amor. Biba directo awe for di e curandero ya baha un bista di tur locual cu nos por ofrece bo aki den e marcanan cu ta traha full di remedi tera, full natural pero tambe servicionan cu nos ta duna adicional pa yuda bo. Atrobe di esun mas chikito na cas Bai ta esun mas grandi. Nos ta invitá bo mañan. Pasa akinan. Mi ta kasi konvensí ku pa ful famia tin algu speshal akinan. Pa ora aki nos ta bai pa nos artistanan ku ta deleitá nos den magia di Pasko. Nayela Thijssen ta bai presentá pa nos nos último Pasko. Aki rato nos ta bèk for di E Curandero. Ho, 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 ho. Bo no te hay aki, mi persona preferí. Y den un será di wowo, mi ángel preferí. Mi lo kier pa bo bolbe, mi sa no tin manera. Pero den mi curazón mi sa cu semper bo ta cerca. E ultimo sonrisa, e ultimo brasa, memorianan di bo ta e historia mas. y celebra y tur otro Pasco pa bo e lo ta. Pa bo e lo ta. B'a bay sabiendo cu nos ta stima bo pa semper nos tur lo keda stima bo contento cu mi por a conoce bo djis warda nos reunion lo ta un fiesta ya den cielo. E ultimo sonrisa, e ultimo brasa, memorianan di bo ta e historia mas bunita. Mare bo por a keda cu mi un aña mas, mare bo t'e pa prepara pa un Pasco mas. E aña aki ta pa bo mi t'e celebra y tur otro Pasco pa bo e lo ta. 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 Nos ta aki nan parti pafó pa nos daba un bista tambe parti pafó di e lugá pa ora ku mañan bo bin kumpra kualke produkto ku bo mira awenochi den nos show. Esaki ta E Curandero, edifisio net na Wayaca. Dus pa mi splik'é un tiki mas lihé bo ta pasa dilanti Arubus, bo ta bin ariba. Dus pa ne bo kai pasa Arubus bo ta bin bo ta lora rèks. E promé kaminda bo ta lora links bo ta kore un tiki anto bo ta haya e edifisio aki E Curandero. Akinan nos ta awenochi ku nos kier a invita bo pa partisipa ku nos pa gana e produkto ku nos ta rifando awe ku ta Q-Link 5926602 i riba bo ta manda un bo ta yama bo ta yama anto bo ta duna bo nòmber, bo fam i bo adrès. Nos a bai sigui ku mas di Magia di Pasku awenochi nos tin pesebre resiklá ku tambe ta un sekshon masha masha interesante mes ku tur nos televidentenan ta gusta hopi. Ata aki. Pesebre recicla. Mi nomber ta Mario Carrera, mi ta trahador di un pc di pesebre aki na Aruba y mi tin por ahí un ocho aña caba ta den e trayectoria aki di arte di pesebre y dor cu mi tabata na casa sin bo bisa no pensionado ainda sino accidente cu mi a keda mi so na casa anto tur december mi tin nostalgia di Pasco y a entra mi ocho aña pasa di purba traha un pesebre en reciclahe pasobra bo mester sa tur cos ta caro awendia y a bin e idea ey cu reciclahe ta un arte hopi bunita cu bo por saca hopi hopi Trabou fe djele, materialnan fe fe reciclahe cu bo por haci hopi cos bunita cu nel. E Quinty Village ei a bin e aña aki el a bin pero eigenlijk mi mi mes ta trahando pesebre pero village ta dor ku clientenan a pidi mi so wak si mi por traha e village pa nan mi a bin traha e village pero e pesebrenan mes ta di di tur tamaño di tur tamaño ku mi por bisa lokual ku e clientenan kier of lokual ku ami kier pa pa ta na benta pa e hendenan. Mi ta kuminsá práktikamente di yüni kaba mi ta kuminsá buska mi materialnan pa mi kuminsá traha mi pesebrenan. Pasobra mi sa ku hopi hende na último momento e ora nan ta nan ta bin buska òf nan ta bai na Flora bai kumpra nan ku mayoria parti. Mi tin seis aña kaba ta entregá mi pesebrenan na na Flora i yun pesebre no ta meskos. Tur ta individual, tur ta lokual ku mi por traha riba dje. E kerstboomnan ta resiklá, esenan ta mi mes ta saka mi mes un ideanan di e paki di belegnan ku mi ta haya ora ku nos ta benta nan afó, no ami ta kohe nan mi ta warda nan, anto djeinan mi ta saka mi idea kon mi ta traha mi pesebre ku nan. Y otro varios cos cu bo ta saca strea p'ey nan, bo ta bo por kenta nan, kima nan, bo por traha sneeuw cu nan, tur cos locual cu bo bo mente ta bisa bo kico bo kier haci. Mi mi ta mi tin un yiu mi bisa eigenlijk un amiga di di cas cu nos ta trahando tur aña nos ta trahando decoracionnan tambe erbij. Ku hendenan ta pidi pididanan manera Santa Claus, e binanan, e angelnan, tur eseinan nos nos a traha i varios otro kosnan tambe nos a traha. Sigur ku si, mi pesebre aña pasá mi a traha un pesebre di un meter bintisinku ku tabata un hopi trabou pasobra tur kos tabata resiklahe i e señor a trese bèlnan pa mi i ora mi mester a trahele pero trahe Sistema ku e señora por ward'é bèk pa e us'é pa e siguiente aña. Anto ainana bo mente tin ku traha matemátikamente pa bo arm'é i desarm'é. E ta ta hopi bunita, hopi un bon trabou, bunita trabou i si mi por traha un mas grandi tambe si por, klaro ta dependé e klientenan kiko nan kier. Nos aki na Aruba nos nos ta gusta ta. Ora dezember yega nos nos pa nos ta serka nos mayornan, nos hendenan di kas i i i nos yiunan ku ta gusta tin algo bo e kerstboom pa nan por wak nan kerstboom chikitonan asina ku nan por wak i i e kambio ta ku mi ta mi ta pensa esaki ku den bo kurason e mester sali. E mester sali i ami t'ei pa yuda un a otro i mi ta bira kontento ora hendenan bira kontento ku mi ku mi artenan. Asina ami ta pusha pa pa tin un pas ku un un alegria na kas ku nan ta bisa ey Mari a traha esaki pa mi wak kon bunita ta esei. Esei ta pa mi ta e e danki. For di e curandero awenochi nos asina contento di Ser a conoci cu un luga asina importante vooral pa salud, e ta un centro amtiame di salud y cu ta duna bo asina hopi solucion pa yuda bo. Vooral mi ta menciona pa esun mas chikito bay ta esun di mas grandi. Dòkter Sandy Roga, e ta hopi importante un bes mas cu awe nos ta ser conoci cu mas di esnan cu ta traha, mi ta yam'el e ta un fusion di energia positivo pero de tambe di conocemento cu nos ta bay ser conoci cu Silvanio tambe Goed Gedrag cu tambe ta forma parti di boso team. Dinámiko ku boso tin kinan pa duna un bon servisio. Korektamente. E palabra korekto ku a wòrdu usá ta un tim, pasobra esei ta loke nos ta. Anto e idea ta pa integrá mas profeshonal huntu pa duna e kliente i e pashèntnan e mihor ku nos por pa nan yega mihó na un mihó resultado. Silvanio ta. ta un hende ku ta hopi bon prepará mes. E tin su master den Biomedical Sciences i e ta spesialisá den Orthomolecular Epigenetics Therapist. Esei ta loke e mes ta hasi. Ke men e ta bin un persona hopi bon eduká i riba su mes awoki nos ta presentá Silvanio i na unda ku e lo duna un tiki mas e splikashon kiko e ta hasi i kon e ta bai integrá su mes den hunto ku e tim ku nos ta trahando kunele. Esei ta interesante pa nos ser rekonosí, Silvanio, hopi interesante pa sa un tiki mas di bo estudio i kon bo ta kombiná esaki tambe hunto ku esnan profeshonal, e tim akinan di e kurandero pa yuda esnan ku ta bin akinan. Bon nochi tur televidentenan, mi ta hopi gradesido pa por ta akinanan. Anto e ta un anochi special, paso e ta e prome bia ku mi ta introdusi mi mes komo profeshonal pa e eigenlijk mi ta wak e komo no solamente famia pero tambe echt un team unda nos ta traha huntu. Anto e servisionan ku ami ta brinda ta mas focus riba e lifestyle, pero un gran parti di esei ta e parti di nutrishon. Pasobra e parti di nutrishon no solamente ta importante, pero ta forma un gran parti di kon nos ta sinti nos mes komo komo persona, pero tambe kon nos por prevení sierto malesanan. I esaki bosonan ta hasiel tambe huntu ku e brandsnan ku tin, mi ta menshoná e remedinan di tera tin kinan, pero tambe diferente otro asesorionan ku por yuda bo. Sí, e parti di e Orthomolecular Epigenetic Therapy ta un parti, bo bisa simplemente ta un, mi ta un nutricionista, pero un gran parti di e tratamento ta forma parti e suplemento dietético. Nos ta wak cu hopi hopi malesanan crónico por haña un gran benefisio den e suplementonan dietétiko. Anto esaki no ta solamente pa nos malesanan króniko, pero bo por bisa na e momento ku un persona ta nase, e momentonan difísil tin biaha, pero te na e edatnan avansá unda nos por yuda e persona aki. I esaki ta kuminsá di esun mas chikitu, manera bo a menshoná Ku Silvani ku ta importante pa nos detektá i tambe trata. Bini buska e ayudo, bini buska e solushon. I manera bo menshoná remedi tera pa siglonan di siglonan, nos promé habitantenan ya ta ta us'é kaba pasobra e tin e parti kurativo di dje, kual nos tur ta buska. Korekto, korekto. Anto e e parti bunita ta ku nos ta traha huntu ku un tim. Anto lokual a habri mi wowonan ta ku e parti di nutrishon pero tambe ku e parti di kon e kurpa ta traha ta traha huntu. Dus ora ora mi ripará den e tèstnan di lab di sanger ku mi ta bisa e e higra no ta trahando bon, nos mi ta kana huntu ku Sandy anto mi ta ripará ku ban wak kon e higra ta funshoná. Anto e ora nos por wak ku en bèrdat e persona tin na sierto spots di su ruggenmerg e problema por resaltá. Den nan bo ta wak e overlap di kon e persona ta sinti su mes. Pero tambe con e rol di nutricion ta spela un rol den parti ei. I Silvanio bos ta bo ta wak caba cu e hendenan cu bo a trata te ora aki hunto cu Dòkter Roga ta sali satisfecho bosonan ta wak nan despues bek cu nan a haya e parti akinan di di mi ta yam'el atrobe curativo den nan bida cu nan kisas e dolornan cu nan a bin cune e malestarnan of malesanan cu ta sufri di dje cu nan a surpasa esaki y logra nan salud bek? Absolutamente. E parti mas importante ta cu bo mester sa cu bo salud bo tin den bo man. Anto anos ta forma parti con pa guia un persona den e proceso aki. So tin hopi cosnan cu nos nos no sa, anto nos tin problemanan cu den e mundo moderno unda nos no sa debidamente con pa haci ehercicio of drumi suficiente, pero tambe e problema di comemento nos no sa ki diferente opcionnan nos tin. Pero akinan na boso ta guia nan e ora riba tur e tereno akinan? Sí. For di e momento ku un persona ta lanta te ku e momento ku un persona ta bai drumi. I esei ta e parti importante ku e kurandero ta duna bo, no? E opshonnan ku tini, e forma kon pa bo kambia bo bida. I Dòkter Roga nunka no ta lat pa bo hasi un change. Bo ta bisa si awe, bo ta bisa pero ya, ami nunka wòri pa take care di mi salud, ami nunka no a wòri pa tuma suplementonan pa yuda mi, no ta lat. Eigenlijk nunka no ta lat, e no ta importá bo edat. Pa hasi kambio nunka no ta lat. Paso kiko ta pasa, dje un detaye tambe hopi hende ta lubidá. Bo selebro gusta kambio. Hende ku ta biba den un struktura dje un tendensia di bira bieu mas lihé. Pero e hendenan ku ta gusta hasi kambio, e selebro ta keda ekspandé. Nos selebro ta por apsorbé masha hopi informashon mes, pero si tur dia bo ta lanta hasi mesun kos, kome mesun kos, e mesun resultado bo ta bai haya. Anto einan ta importante, manera bo a menshoná. No ta importá ku bo tin nobenta, shen aña, sierto kambionan por trese benefisionan ku bo no tabata sa ku ta eksistí i pone bo biba muchu mas saludabel. I ki mihó bo kuminsá di trempan kaba abo mes, edukando bo yunan, alimentando bo babynan debidamente pa ora anan bira grandi nan sa ki kaminda pa kana i nan sa tambe ku tin yega un momento ku sierto kambio mester wòrdu hasí pa bo haya un resultado diferente. Dòkter Roa por último por hasi e ora afsprak pa bini tambe serka Silvanio pero tambe serka bo persona por hasi esaki libremente pa asina aki por haya un guia kiko tur mester kiko tur mester wòrdu kambiá pa un bon lifestyle. Korektamente, banda di e kurandero ku nan por bin serka nos akinanan, tambe nan por traha un afsprak ku nos i esei nan por hasiela na sinku ocho ocho, sinku kuater ocho shete. Un biaha mas, sinku ocho ocho, sinku kuater ocho shete, i esei ta nos klínika i dje nan di biaha nos ta guia bo tambe. Pasobra manera mi a bisa, chiropractic ta pa salud. No solamente nos ta resolve problemanan di hende, pero nos por guia bo tambe den un miho sistema di bida. Body, mind and soul. E ta hopi biaha e ta wordo ripiti, pero hopi hende no sa con pa haci ele. Anto ta hopi importante con pa integra nan den otro. Bo ta integra e nutricion y hopi biaha bo mester ayudo di diferente profesional pa esaki sucede. Y na mesun momento cu nos ta integrando Silvanio, nos ta bay keda pendiente paso pa futuro nos ta bay integra mas profesional ainda bou di un dak na unda e e ayudo cu nos ta bay brinda tur hende lo sigui crece. Hopi hopi danki, danki Silvanio tambe pa asina aki konta nos un tiki di bo ekspertisio, di bo estudio i kon bosonan dos ta den e tim akinan pa yuda grandi i chikito. Esei ta algu di aplaudí i atrobe si abo tin un òf otro pregunta òf bo ke bin chèk pa bo salud, akinan bo mester ta na e kurandero. Aki rato nos ta bèk ku muchu mas pa bo. E temporada aki nos ta reflekshoná riba e aña ku ta yegando su fin. P'esei Ardeva kier a selebrá huntu ku boso e bunita relashon aki. Nos ta apresia tur loke bo a nifiká pa nos i ta gradisí bo pa konfiansa ku bo depositá den nos kompania. Nos ta deseá ku nos kolornan por sigui aportá na alegria den bo bida durante dianan ku ta na kaminda. Arveva Paint Boutique, bo fábrika di pintura, ta deseá bo un fin di aña yená ku pas i amor den kompania di bo sernan stimá. Ku e Pasku i Aña Nobo aki iluminá bo alma, kurason i hogar ku felisidat. Ban huntu, ban enfoká riba un aña ku lo ta yená ku oportunidatnan nobo. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikitu. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Home and Beyond situá den Certified Mall tin e kushinanan di mas bunita i moderno di Alemania. Tambe nos ta spesialisá den baño, sala i tur nos merkansia ta di alta kalidat. Nos orario ta di djaluna pa djabièrna di nuebe or pa sinku or, djasabra di nuebe or pa dos or di mèrdia. Pa kualkier sugerensia òf pregunta por yama libremente na 593 46 74. No lubidá di pasa na Home and Beyond. Nos ta warda bo! Ban selebrá e dinan di fiesta aki rondona ku alegria, kreando momentonan kontento i inolvidabel, selebrando bida. Seitar, bo kompania nashonal, ta desea bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. Ay ay ay! Sostené bo hendenan, ta nos ku nos kumpra lokal. Sostené bo hendenan. Ki bo di? Kumpra lokal. Bos di bo hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Bos di bo hendenan. Kumpra lokal. Ban kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Ta nos mes ta sera kabes. Loke planta awe, mayan nos mes ta kome DJ. Ki bo di? Kumpra lokal. Kos di mi hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Pa un mihó ekonomia di Aruba nos tur ta kumpra lokal. Di nos pa nos mes. E temporada aki nos ta reflekshoná riba e aña ku ta yegando su fin. P'esei Ardeva kier a selebrá huntu ku boso e bunita relashon aki. Nos ta apresia tur loke bo a nifiká pa nos i ta gradisí bo pa konfiansa ku bo depositá den nos kompania. Nos ta deseá ku nos kolornan por sigui aportá na alegria den bo bida durante dianan ku ta na kaminda. Arveva Paint Boutique, bo fábrika di pintura, ta deseá bo un fin di aña yená ku pas i amor den kompania di bo sernan stimá. Ku e Pasku i Aña Nobo aki iluminá bo alma, kurason i hogar ku felisidat. Ban huntu, ban enfoká riba un aña ku lo ta yená ku oportunidatnan nobo. Un aplauso fuerte pa bosnan mes ku awe nochi ta kinanan. Masha masha danki pa permití nos di Magia di Pasco ta awe pa presentá e curandero na tur nos televidentenan. Nos tin ku sa ki resultado ainda, Xiomara. Sí, claro, pasobra nos tin un ganador tambe y nos ke gradisí Silvanio tambe y Dòkter Roga hopi danki pa bosonan tambe por trese un team Mi ta bisa espectacular pasobra awor aki pueblo Aruba mester probecha di boso experticio pero tambe di tur e productonan cu ta na beneficio di nos salud. Corectamente, esaki ta e idea. Pone e informacion awo e Aruba tin cu tuma e oportunidad di usa esaki paso mi proposito semper ta ta pa yuda mas hende cu por. Anto e ora esaki ta duna mi un porta pa mi cuminsa expresa mi mes pa yuda mas hende cu por tambe. Tremendo idea. Fantástico. Y un Anto vision ora nos a bunita. tene un storia masha great cu mi ke comparti tambe cu Dòkter Rojas no solamente ta yuda hende, el a bisa mi cu e ta yuda bestia, dus cacho, cabai, toch? Sí, correcto. Ba ba Correcto. salba un cacho cu a biba seis aña, mas hay un storia asina great. Correcto, pasobra nan a bin cune, practicamente nan a carga trece paden, pasobra ya e no por a cana mas, e no por a usa su pia patras, pero mane cu nos a adjust e traha cune, ya despues di un siman y mei e cacho ta ta cana. Increíbel, Hopi increíbel. biaha eseinan nan ta pone nan drumi ora cu tin Sí, casonan asina, sí, no? Y bisa esei ta tambe. algo bunita. Sigur, sigur. Nos tin e ganador, atencion. E winner. Señor Rafael. Tin sound effect Tin, atrás. Janine? Juliette Maduro. Nos lo Juliette Maduro ta esun cu a haya e regalo di e Q-Link. Nos lo tuma contact cu nele mañan durante dia pa asina e por bin busca su premio. Un aplauso pa Juliette, e ta nos ganador. Nos televidente tambe masha danki Juliette. Juliette Maduro, bo ta e ganador di Q-Link. Nan ta bai Q-Link, nan ta bai tuma contacto cu bo pa asina aki bo bin busca bo premio. Masha danki, danki tur hende pa tin nos awe nochi. Nos ta e back mañan anochi nuebe ora o nos ta mañan Xiomara? Bon idea. Bon pregunta, bon pregunta. No, e ta un idea, pasobra mi ta pensando na unda. Mañan ken por yuda mi di mi team? Na unda? Na? Eso keda meu leu. Fancy Face? Ah, Fancy Fancy Face. Faces, Fancy ta? Faces. I nan nos ta mañan ke men nos ta invita bo nuebe or di anochi pa bo ta ku nos, si no nos ta na radio dos or i binti. Pasa un bon nochi, drubi dushi, te mañan.